Oigan, mostrando el masajeador viral a mi familia y miren lo que pasó. ¿Está bueno? Buenísimo. Relaja, súper sabroso. Oye, hijo, venga, póngaselo y verá. ¿Está bueno? Otro que está que se me lleva el masajeador, véalo. Aprovechen que todavía está con el 50% de descuento. Llévate el tuyo haciéndole clic aquí.